ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Ti buaya. Tampo kitang aldaw iti pannakigasang-gasat ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpug! Kasta ti kuna ginasabat ko alakay apo. Ada ka no buaya di ta bangir nga ili. Ti bangiran nga ito'y tirad-tirad. Ket, apay ka no day di abuaya, apong. Narungsot ka no. Ada pa'y linamot na nga ubing. Anya? Nagdakas matan? Iso ang mapanta di ta bangir nga ili apo. Kaintaman kita hindi buaya. Sige apong, mapanta. Tamadi mo ti kastang aramidan ti buaya. Dakas day ta buaya. Karayan day ito nang iturungan ti alipugpug kadata, apong. Dito'y nga tati ayan ti buaya nga kan iti tao. Nalabit akasta, apong. Umay kayo? Mapanta kasarita dagiti agindag dito'y. Amon ta, no niya talaga ti mapaspasamak dito'y. Sige, apong. Awanan ti anak ko nga agtawan iti pito. Kinanjay buhaya. Amang ano adapay lang iti tiyan ti buaya. Jack amo ama. Hanggang sapay la kumatadapay lang iti tiyan ti buhaya. Ayan ka di ti buaya. Sa di mo ti pakasarakan mi kenkwana. Ijay karayan ti ayan na. Ay, Hanggang tunggal gagarahan dagiti mapanmang tiliwkan ko ana. Saan da makita? Kat kalaat-latan ti panagparang na. kalaat ti panagparang na. Ah, kasano da ita? Kasta ti istorya dagiti daduma. Kung kunadang adda kanupan nakabalin ti buaya. Kat agparang laeng no adda kayat na kanin na tao. Anya? Iso tinang papanaw kadagiti daduma at taga dito. Gapot ang mabutang da. Apay nga rod adi kay pimanaw, manang. Pumanaw kami kuman. Magmag na kami nga agturong ijay kalsada. Hindi ka lahat nga danang sikbab iti anak ko iti malikodan mi. Kat jay buhaya. Nagpartak anak adayo. Sinikbab na ti anak mo? Wan, ading ko. Ti anak ko. Day tatipod now. Italaeng nga adda buaya nga agdakdakiwas dito'y lugar may, pare. Amom ka di ti pakasarakan mi iti buaya. Pare? Ijay karayan ti balay na. Adda ka di pa'y sabali akinan na a tao. Malaksid iti anak ni Manang Celia. Adda, aduda. Ha? Anya? Da kayaw. Apay nga da kayo ditoy. Kat saan kayo taga ditoy? Kaya't miya makita ti buaya, pare. Tasaan na mabalin ti aramidan na. Agan mo't iti tao. Uwin nga raod. Siyak salaeng ti dinapagan-anaw. Ha? Gaputan na kulbeta kaon. Sige, Tata Terso. Mapan kami iti karayan. Padasan mi asapulan ti buaya. Buaya! Agpakita ka! Dito'y nga tati ayan na. Agpakita ka! Buaya! Ay, buaya, ay. Nagdakkel ang buaya. Ay, nakabutbutang. Nakanganga. Kapay, asap sa pulanda. Naimbag nga oras mo, buaya. Awan, tinaimbag kanya. No bakit kita taro kayo? Ha? Na? Kunamlan asino? Ay, dodoogan, alakay. Saan ka akasapulan? Day takaduam ti kayat ko. Tanagan gados kan nataer. Ha?
Idinto tasika. Kat nakulbot ti kudil mo. Hoy! Babae buhaya! Apay nga kakaan kay ti tao, ah! Numanganak iti tao. Ad-adda apumigsa. Sana nasayat day tangar aramidem, buaya. Ala! Irwar mo di nalunon mo nga ubing. Barang si bibiyag pay. Si bibiyag pa'y lang dito'y tiyan ko. Ngam inot amatay. Gapot tagilingan to di tiyan ko. Anya? Ah, nagawa na konsensyam. Anya ka di talaga ti rason. Taapay amang mangan kay ti tao. Pinatay da idi ti anak ko. Iso apatayak mat amin amakitak ngobing. Sana nasayat day ta. Irwar mo ti ubing nga inalunon mo. Taamangan numatay. Isubli damat jay anak ko a pinatay da. Pinatay da sa daing kali. Anya. Nudakas ti tao. Dakdakasakpay a buwaya. Sandak ita abasta mapatay dagiti tao. Kaputa pumigpig sa kabayatan nga damaalun unko at tao. Basitan dagiti agindag iti daytoy a lugar. Pimanaw dan. Iso asaanan anasken nga agpatay kapay iti tao. Patayag amin amakitak. Alon unag ngat ti kayak ko nga alon unan. Bagak dagiti tao. Tasaan da ka adangran. Basta irwar mon ti ubing di tatsyan mo. Sakbay amatay. Anya? Awan basol jay ubing. Iso nga irwar mon. Uray siyak langin ti alununam. Che! Ha! Che, kunana. Che ka rin. Akala mo kung sino ka? Akala mo rin kung guwapo ka. Che! Ha! Amo na tiyag Tagalog. Bakit? Maganda ka ba? Ang pangit mo ano? Nakakatakot ang rupam. Apong, husto daytan. Di kay makiapan iti buhaya. Pumanaw kayon dito'y. Tamangan no alon unan kayo pa'y. Buhaya, ibagam ti kayat mo nga aramidan mi. Basta irwar mon jay inalunon mo. Kasimot jay ubing. Ti kayat ko nga aramidan nyo. Kat ayaban nyo jay nang patay iti anak ko. Kat agkid daw iti pamakawan kanya. Matungpal, itamot laeng, buhaya. Kanya ti bagam, lakay tereso. Ti bagam. Saan asyak ti makisarita kada kayo? No dikat ni Agilos. Kakabsat! Aggunay tayo kuma, itamot laeng. Sakbay ang magabay ti amin. Asino kada kayo tinangpatay iti anak jay buhaya? Sana ingkali. Apay adamdamagam? No asino man tinangpatay iti anak jay buhaya? Itamot laeng. Kuyugan mi amapan ijay karayan. Iti ayan ti buhaya. Tamapan agkid daw iti pamakawan. Kat iti day tama pasamak. Saan tumatan nga agpatay jay buhaya? Da kayo, Douglas, kan Makoy. In kayo agpakawan iti buaya. Da kayo tinangpatay iti basit iti abuaya. Kat in kaliyaw. Akwa, mabutay nga tatatlersaw. O ang mga nusik, babon nakjibaya. Ay, uray siyak mo, tataterso. Diyak lakayat. Ay. Biyag ti may nga ubing ti ispalan tayo, kakapsat. Ti anak ni Celia nga inalunon jay buhaya. Ispalan tayo kuma, sakbay amatay. Iso apang nga asyo kadi, kakapsat. Saan at ibagiyo laang ti panunutin nyo? Panunutin tayo kumamat ti sabali a tao. Mala, Douglas, Makoy, kuyugan da kayo. Mapantayo amin ijay ayan ti buaya. Tayo, tayo agpaisaw. At daw tayo iti pamakawan. Kaya bulimat kayo ah. Buhaya!
Sa dino ti ayan mo? Ay, buhaya! Ay, Sa dino tayo na! ay, dayjay man ne, nagdakal! Ayaw, nakabutbutang! Di ka agbuteng. Aguli makayo laeng. Naimbang nga oras mo, buhaya. Adda dito'y dagiti nang patay iti anak mo. Si dadaan da nga kid daw iti pamakawan. Ti anak ko, pinatayo. Ha? Agsangitan ti buhaya? Apoy, ang tinaawatan kayo ka di iti buhaya. Awan, maawatan mi ti sauda. Iso nga ita, agpakawanan dagiti nakabasol. Pakawanan na kami, buhaya. Pakawanan na kami, kuma. Nagbutang kami ngamin. Iswa, pinatay mi basit na buhaya. Pakawanan na kmat, buhaya. Pakawanan na kuma. Ita, buhaya. Nagkid daw dan iti pamakawan. Agkari kami, asaan kami nga agdangran iti kaskada kayo, buhaya. Wan, ikarimi dayta. Saan kami nga agdangran? Nagkaridan, buhaya. Iso nga ita. Pangasim. Irwar mon jay ubing nga inalunon mo. Anak ko! Isunaytan! Agyaman kami, buhaya. Sinibiyag ko'y dayta. Kuya tawag ti ako na. Ako umanis. Wan, sa akong timaka mo. Kita niya. Ay, nakuti Jobing. Si Bibiyag na anak ko! Si Bibiyag! Kita niya. Agyaman nagbuhaya! Agyaman Buhaya, babaan iti impuyot ko nga angin iti agong to'y ubing. Umang-angasan. Gapo, pagtabilog ti angin, anak ko Na, kasano nga mom dayta buhaya? ang ako ni Prinsipe Aguilos. Ay, kastaya. Kada kayo amin nga da ditoy. Agkari kayo kini buhaya. Adi kay mangdangran itikas kadakwada. Nagkari kami. Agkarkaridan buhaya. Sandan nga agdangran itikas kada kayo. Ikarikmat, asaan akon amang dangran iti tao. Kakapsat! Agkarkari ni buhaya. Asaan matan amang dangran iti tao. Isu atong palen nyo kumati kariyo. Ay, wan, tungkol kami. Sige. Mabalin yon ti pumanaw dito'y karayan, kakapsat. Kat awanan ti pagdanagan nyo. Tasaanan amang dangran ni buhaya. Agyaman kada kayo kakabsat. No di ka po kada kayo. Natay ko man ti anak ko. Agyaman unay. Awan anyaman na, manang saya. Sige, mabalin yon ti agawid. Laglagi pa nyo, kakalugaran. Saan tayo kumaabas ta agdangran iti oray anya aparswa? Tamadiday ta. Narigat ti mabalsan. Ay, wan. Wan, Tata Terso. Tata, maburbur tsa anak kadag ito'y nga aga po. Addan samot pan nakabalinda. Taapay amabilinda jay buhaya. Wen Silya, isuda dagitay tumultulong iti agkasapulan. Kastati ko na kanyak nila kay bubod. Isu nga addada ita dito'y lugar tayo. Ta ispalin dati anak mo iti tsanjay buhaya. Ket nagbaligid da. Adda misyon da dito'y rabaw ti daga. Tumulong da kadagiti agkasapulan iti tulong. Sapay ko mga rod. Tati Diyos ti kanayon amang tulong kadakwada. Tapno kanayon ti panagbaligi da. Wen Silya, husto takunam. Kanayon ida atartarabayen ti Diyos. Mala, kakadwa! Agawid tayaw iti babalay tayaw.
yan. Agawit kayon. Buaya, umadayo kan dito eh. Mapan kay ti aman matatao. Iti karayan aday tay si kalaang ti makapagnaed. Sige. Nalidayak man ngam agtong palak kun ka, Prinsipe Agilos. Nakalilidayak. Naputaawanan jay anak ko. Kat ita, agmaymay sa akon. Sa dino ka diti ayan dagiti kakadwam. Adayo, ti ayanda. Apay ang nakadanon ka dito eh. Gapo tanagtaray kami idi, iti boyfriend ko. Ha? Boyfriend? Amom ti boyfriend, buaya? Wen, amok, kaayan-ayat. Nagtaray kami iti boyfriend ko. Nabayagan day di apanawan. Kat nakadanon kami dito'y apasat ti karayan. Kat dito'y kumatan. Nga impas ngay ti bunga ti ayan-ayat mi. Ayan ngay ti asawam a buaya. Awanan, nabayagan anatay. Ha? Gaputa nagsakit. Anya? Ay, o na yan? Kaya't ko ti agsubli ijay lugar mi abuaya. Nga marigata na. Kanya kun ammo ti dalan nga agturong ijay. Kun mabutungak, tamangan no addadakos ti pannakabalin na amasalaw ko. Kat patayon na. Sige. Ipan na ka ti alipugpog iti lugaryo, Abuaya. Agyamanak no kasta. Sige nga rod, Buaya. Itamot laeng. No kasta, agpakada kayon, pari bubod. Ay, wan kabsat. Nalpasan ti misyon ni Agilos dito'y lugaryo. Agpakada kamin, Tata Terso. Naimbag nga orasyo, apong bubod. Agilos, kan Tata Tirso. Kastamat kan ka, Manang Celia. Oh, kadwam gayam day ta anak mo. Agyaman nakada kayo, ta inis paldak. Awanan yaman na, boy. Manang Celia. Dayto na napasama kini boy. Kat may nga adal kadagiti kalugaran nyo. Asaan arumbang agranggas da kadagiti ayop. Wen, Agilos. Dayta ti ibagam kadagiti amin na kalugaram. Ditay kaya ti maranggasan. Ngarod, ditay ko mamangrangas. Sige. Tumulong ak amang ibaga kadagiti kalugaran may, iti day taabanag, Agilos. Ket agyaman kami unay kada kayo. Ni Buaya, kat awanan dito mismo alugaryo. No di kat addan iti talaga alugar da Abuaya. No pay kasta, ulitak manin nga ibaga. Di tay mangranggas, tapno saan tayo mat amaranggasan. Kan nasken latta, ti panagannad. Wen barok. Wen, Agilos. Kasta ti ibagami kadagiti kalugaran mi. Sige, agpakada kamin. Boy, agsingsingpat ka ha. Wen manong Agilos. Apong, mapantang roden. Sige nga Rod. Inkamin. Agpakada kamin. Diyos ti kumuyog kada kayo. Diyos matiag bati kada kayo, pare. Incoming nga roden, Manang Celia. Tata Terso. Boy, Bye-bye, manong Agilos. Nalpas man ti may sapay a misyon mo, apo. wala pong. Sa ganaan tamanan ti sumarunupay ang misyon ta. Adamanan?
Adda talaga, Apong. Mala ah. Adakla tamang tulong ka no kasapulan ti tulong ko. Katanya ngay nga ron. Agawid tan ijay tirad-tirad. Wan, Apong. Babayan ti alipugpug. Saan, Apong? Aglugan ta itibas. Sige. Aglayon tan ijay pagluganan itibas. Bitan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itangal daw iti pannakigasang gasat ti Mortalahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong